Guava chili guys. Okay guys. Ano ba ito guys? Mga baba chili. Yung masarap to baba chili oh. Ang laki. Kulay green. Malaki. Ito pa guys, yung pinakamalaki guys. Oh. Ito yung pinakamalaki dito sa amin, baba chili. Baba chili. Papa chili. Babadja. Yan daw, baba chili. Butas-butas na pinasok na yung Papa chili. baba chili. Bajara, pinakamalaki baba chili. Di ka ba na dulu? Ito pinakamadami dito sa amo, baba chili. Damo bola no. Pinangadian na po. Ito yung pinakamaganda. Tinatawag dito sa amin durian. Amen. Oh, mga idol. May durian dito. Malami. Oh, malami pamayaan. Oh, durian. Lami kaya. Lami kaayo bunga durian, oh. Ayun. Jadi, oh, mga idol. Ya, bunga. Durian, damo to durian. Oh, set out. Mas out. Ka. Mga idol. Dagger. Pag-vlog. May flowers. Flowers bukan. Di man. Nadiri ka pizza. Baba chili. Susu. Susu.